Tini kaisa koktwma kasai phaiha. Matarbari RD block o khopjaknai South Moharani ADC area Twihorsung Purbo Anganwadi Center o cherairokni bagwi chajaknai kichuri mairung o plastic mairung mix gwnang hwnwi khwnai naibaidi lukurokni khuktwi. Priyanka Jamatia. Hwnkhe bo para omo hwnkhe? Twihar. Hwnkhe nirok chwrairokni bagwi kichuri mairungo tamo man abono kisa sai khwnarw. Mairung. Khe lobarni mairung sok phaiwi chwng man nahalai kha. Sonibar dino man. Sonibar dino man. Mairung bo mohai. Hwnkhe chwngbo chalai maya bwla omo tei haino ba. Chwraino phano kichuri charwo, nwngo phano nwngo khe chwng kha. Bo Anganwadi kendro o nirok o mairung khe manlai mani khlai. Purbo Twihorsung. Purbo Twihorsung. Anganwadi. Anganwadi. Sal bwswk khe nirok o mairok mamani hwnkhe balwkha? 3 din rok kakhna. Thangnai sonibar dino. 3 din kakhna. Thangnai sonibar dino. Thangnai sonibar. O mairung no mase o koi bar rok bak man kla? Mase o, mase to maya, mane dui bar, 2 mas ni, mas ni mango hai. 1 mas ni roya rok, 2 mas ni. Kisor rok kaham khe roya tang bai, 1 mas rogo waisa pho roya, bidi khe roya. 3 mas rogo, 1 mas rok mango. Tei nirok jotoni bwskango sai khwna rwmani bagwi belai belai khe hambai.